Avrupa'da güçlerin en uzun zamanlara dönmek istemiyor. Avrupa Birliği'mizin birlikteliği, küçük ülkelerin büyük ülkelere eğilmesi, özgürlüğün birkaç kişinin tek Acıktın mı? o günlere getirildiği İstiyor musun? Vereyim mi? Ahmet'in 1,2 milyar dolar açıkladı. Yani Kiev'e yapılan toplam yardım 37 milyar dolara ulaşmış oldu. Sıcak mı? Gibi kritik yetenekler taahhüt ederek son pakete 5 hava savunma sistemleri dahil edilmişti.